thlun tikah Dalan khuachung ah zahan zan ah minung 11 an thi. Minung zakat hliam an tuar mi lakah CRC zong kan i tel lo, Laimi zong kan i tel lo. Kanmah kan i ven khawh ca si lo, a kan ventu Bawipa si. Hallelujah. Himnak kan pektu Bawipa thangṭhatnak kan dirh kan pek hna seh. Harnak phun saki kanmah leng kan si. Bawi Khrih rian ṭuantu vialte hi. Hallelujah. Vancung ah thil na chon lai ni hi kan ruat bang a nuam tuk ti lai. Ani kha ani kha dam maw ti hau ti lai lo. Hallelujah kan ti lai i pakhat nih amen kan ti lai sa Bawipa min thangṭhat si ko seh. A sung lo. Cucaah cun i men hna usih kan dihlak ready one two three kan ti lai i kan kut hnih kan thlir lai kut khat lawng zong za lo. Kan dihlak in kan kut hnih kan thlir lai i hallelujah ti sarih kan chim hna lai. I men hna usih one two three. Hallelujah. Kum 2015 zarh hnung bik ah amah min thangṭhatnak caan ṭha hi tluk in a kan petu kan Pathian cu a min thangṭhat in um ko seh. Amen. Hallelujah! Chairman pa nih chimmi kha vei a aw chuah pah a su lo ti si. A su lo si lo. A su lo si. Rul bu an ti maw? Rul tlang an ti me. Saka an uar tuk le phung a van chim pastor pa phung chim a van i thok lai bak ah hin ani pa nih vom a hliam an ti cang ek ke an suak lo vom hliam mi zan do hi le an pastor an nuhmei pe ni lo an tan cu bantuk cun tu hi chim lo kan caan tam tuk kan hman cang i si nan chuak ti lai ti ka phang ngai na nan chuak lo caan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Ah, ka lawm tuk hringhran nihin ni cel ngan hna i ka van i ton ve mi hi Pathian ṭhatnak a thar in si hoi e. Pathian a ṭha tuk le ka rawl leng pin laksawng phun kip nanmah le kan dah cio in nan nan ka chuah le tutan hi cu a mizo dan tak ah ka ham ṭha ngei mai. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk hringhran. Le cun nanmah le kan dah cio nan chimmi vialte he ngai kan chung sermon tling a si cang. Keimah man chim a hau ti lo tu hi. Cun hla nan sakmi vialte sullam ngeimi lawngte an ṭha tuk fawn. Cun nan praise and worship zong ka ti tawn bantukin nan ṭha tuk. Bawipa nih thluachuah an pek chin lengmang hna lai. Lak chin lengmang u. Tuchun i nak sung hla kan sami te khan cun kan nu cu um sal a lam bak. Hallelujah. Ani cu a ṭul hoi la la lak chung hin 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 cung na kai the la na um te the la la oh olok chong ngai khan um ve na men hna lai nan nih biakinn ah hin a ngah ko. Baptist biakinn zong cu khati lam hmang le ni cu ṭihnung pa. Baptist biakinn khati lam hmang le dawh vei ame che tlai hau tawn ka thin a pa tawn cu hika hin cun kum voi ah rat ṭhan ding in thla kan cam ti u law. Hallelujah. Kan lam rih hna lai. Bawipa ṭha tuk hringhran kha kan caan a tawi a sa ngaingai cang sia tawinak tein kan kan zuam ta lai. Bible rel ka duhmi te cu Exodus 33, Exodus 33 a hme 17, Exodus 33 a hme 17. Bawipa nih Moses cu na cungah ka lung a tling i nangmah cu ṭha tein kan hngalh caah na chimmi bantuk tein ka tuah lai. Hallelujah! Moses nih Pathian sinah Bawipa, khika ram ah na ka kalpi lo ahcun, cun aho he dah na ka kalter fawn lo ahcun, kal le na kan fial cang fawn ṭung le zeitindah khua kan sak lai? Na kan kalpi a hau a ti le a hauh ve le a van lehnak cu si. Nangmah cu fiang tuk in kan hngalhmi na si caah si na chim bantuk te cun nan sinah ka kal ko lai. Hallelujah! Cun Joshua nih van timi cu nakin nannih Jordan tiva ral Pathian hna khi maw nan biak hna lai? Jordan tiva chung Pathian cu Pathian deu hna dah nan thangṭhat nan nan rem hna lai. Kei le ka chungkhar tu nih cun kan pupa Pathian Abraham Pathian kha ka rian zungzal ko lai. Hallelujah! Kan cam lai. Hallelujah, Bawipa na min thiang si ko seh. Tu chun caan ah Bawipa si a si biak inn ah hin Ministers Appreciation Day cel nge la Bawipa aw na ka tha mi le ka ton ve mi hi nangmah program si na ka program su tu Pathian na min thiang kan ko seh. Kai lawm tuk. Tu chun kan program dihlak nangmah nih Bawipa thabik na ti ning na kan suai donghnak ah Bawipa na thawngṭha bia thiang tawi te chim kan i tim. A herh lomi kan chim ter hlah, a herhmi lawng kan thinlung kan chia lo. Nangmah nih Bawipa bia kan chim ko. Jesuh Khrih min zaangfah kan nawng Pathian. Amen. Ha. Kan chairman nih a chimmi kha ka van i hrawm ta lai. Nawlbia pakhat chungah pakhat cu na nu le na pa va upat hna. Nawlbia pahra ah hin cutin va tuah, cutin tuah hlah ti a um leng luang i nauset cuai asilo a hi hihi kan tuah piak hna lai ti le pakhat ngai tel lo. Hi ka zong te lo ngai tel. Zei nu le pa a upat mi cu an chan a sau lai. Hallelujah. Pastor hna kan nu kan pa cu te. Pastor te hi khatlei kam ahcun brothers u le nau zong an si. Kan nu le kan pa an si le kan respect hna, kan upat hna hrimhrim a si. Pastor na respect na upat a si ahcun na chan a sau lai. Hallelujah. Cun CRC zong hi pastor respect an thiam a si ahcun a chan a sau lai. Hi biakinn zeitik hmanh ah chuah tak um lai lo. Kan fapa nih ti bantukin Sunday school ka ti te ṭan nan la hi biatak tein minung 500 hrawng, minung 150 hrawng na theihmi zong na theih lomi zong ṭha tein na hruai hna lai i zan zong ka timi cu Sunday school kan cawn tikah hin mi tampi cu a Moses kong lung lak ti bantuk, Solomon kong lung lak ti bantuk, David kong lung lak a tuan na cawn i kan cawnpiak hna si ahcun zeihmanh a si hlei lo. A herh bikmi cu natural sin, nature sin tabawa bak in misual kan si. Kan nupa chung misual ka si. Zeitluk thil ṭha ka tuah zongah Pathian mithmai ahcun ka tling hlei lo, misual ka si ti nan ngakchia nan fenh paoh hna ahcun a rau lai an thar thluahmah ko lai. Hallelujah. Mah cu tak cu Sunday school bia tlawmpal te ka van in ca ta duhmi hna si. Kha Pathian chiti thuh timi a biapi tuk hringhran i kan pastor le kan sate hi Pathian chiti thuhmi an si. Pathian chiti thuh lo cun anointing lo cun Pathian rian hi ṭuan khawh si lo. The call, Bawipa nih a kan callnak, a kan auhnak aw ṭha tein kan i theih i cu a kan auh ning te kan kal lawnglawng a thil hi a tling i a hmaan a ṭha. Kanmah lei kam in mala kha ei duh duhnak sawsawhnak in Pathian rian kan ṭuan a si ahcun kha pastor pa kha zeitin hmanh thlarau tlau tai lai lo. Hallelujah! Thlarau tlau a tai khomi pastor cu the call, anointing, Pathian sin in chiti thuhmi, Pathian sin in kawhmi, predestination an ti hoi le mirang nih khaukhih nun a neimi an si a hau. Hallelujah! Mah cu thil ah cun mah cu nan cun he kan pastor hna nih hin cu nun cu an neih cang Pathian min thangṭhat ko seh. Zo Pathian cu duh kan ti tikah minung lei nih kan thimmi zultu Judah Iscariot chan ah khan order nan thim Matthias an thim. An thim ko nain kan Bible caah Matthias kong pakhat ministry a um lo. Matthias chan ah hodah lut lehlam Paul. Hallelujah. Paul cu Damascus a pawng ah khan ceu nih zuk a van kal. Zeicah dah na ka sersiam? Ziah hodah ka sersiam bal ṭung lo. Ka mi hna zumtu hna thong le thlak lengmang mi hna le na serhsat mi hna ti keimah men na ka serhsat cu phung zong cu ka si kho lai mei. Bawipa nih cuticun si a ti. Paul zong kha aw thimmi a si caah amah ai ruah lo le tin Pathian nih a hman cu. Paul kha si Dionysius an ti le voi 30 le voi kua tuk na si a cheu nih cu voi nga an ti biatak te le la si voi riat tuk ah ton cu. Philippi thong tlak zong ah khan an tuk lai cu. A nunnak ah hin harnak tampi a tong nain the call, destination asilo, sorry, predestination a in a tuan a khan sa sa dah ko Pathian ram ah khatu khan a tuan ngam cu. Le cucaah cun minung lei kan i thimnak si loin pastor cu Pathian timi an si hau. Hallelujah! Cucaah cun si David nih Saul thah khawhnak dirhmun a dir ko nain ai Pathian thimmi Pathian chiti thuhmi cu tawng hlah u, tawng hlah u, nan kut thlak hlah u a ti bantuk khan Pathian chiti thihmi thuhmi cu sullam a ngei. Pathian a zoh sawh tawn hna lo i cun kha bantuk minung hna cung i thinfualnak thinlung a neimi hrimhrim zong kha a David zong kha a nunnak kha Pathian nih thluachuah kha pek ti kan hngal. Ka chim duhmi cu Pathian nih chiti a thuh timi a um taktak. Le hi kan Khrihfabu zong hi CRC zong hi Pathian chiti thuh nun a neimi lawngte nan pastor nan si can nan van a ṭha tuk. Hallelujah! Kan kut beng si. Hallelujah! Bawipa nih a min thangṭhat si ko seh. Sunpar le tu Pathian ta si seh. CRC a lawm kan Pathian min thangṭhat ko seh. Moses nun, Abraham nun, si Moses nun tlawm tein si van lak ta duh lai. Moses ca tu kan ti bantuk khan Pathian nih a khaukhih. Pathian nih a khaukhih le dawh Judah miphun a si ko nain kha Egypt ram ah cun a met tein thi lo ding in minung ah pa paohpaoh siangpahrang nih thah ding a ti cuahmah lio caan ah that lo tein Pathian nih sisin a van tuah piak le dawhnak cun siangpahrang inn ah a hung ṭhang le cuticun siangpahrang Egypt ram fimnak vialte kha ekpek in a van cawng le donghnak ah tuchan kan hauh cun PhD a hmu kan ti lai le ho hika kan cawn cangmi chu nih kan cawnmi Pathian ca nikhat le kum thong kan ai tuk timi hna science pawl nih a phian chuah khawh cangmi a rak hmutu pa kha Pathian nih fimnak a pek le predestination timi khaukhihnak nun ah a rak nunter lai. Hi a miphun khamhtu dingah ti a rak ruah caah khan zeizong vialte a nunnak ah hin harnak tampi lakah tlamtlinnak lawng te hmuhnak kha si cu. Hmasa bik kha the call asilole predestination a si caah kha a tuanbia nunnak cu kan chim ti lai lo i a hung upa a hung upa cang i nan rawl siangpahrang si inn ah a um i fimnak tampi a cawn cang hnu ah khan vision a nei. Moses was or is a man of vision. Vision means zei vision dah le ka miphun hna hi ka sal rianṭuannak ah hin ka chuah hrimhrim hna lai timi thil kha a khat in a nei ruang ah vision a neihmi kha a tak in a van hman i a donghnak ah a miphun kha a dawt tuk fawn hna. Moses has love for his people. A miphun cu dawtnak a nei ruangah zeitluk in a dawt tiang te cun mi lai va nawn tiang a dawt. Hallelujah! Mah miphun dawt tuknak ruang lai va nawn tiang zong in a daw khotu pa kha dawtnak taktak a si cang. Pathian nih vawlei a dawt tuk caah fapa kan neihchun a kan pek. Abraham nih Pathian a dawt tuk caah fapa neihchun a pek sian ve. Moses zong nih a miphun a dawt tuk hna caah mi a thah ngam. Mah kha dawtnak kha dawtnak taktak a si. Kha bantuk dawtnak khan a miphun a daw ve tu pastor zeimawzat nan neih hna caah kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Mah cucu si love, vision timi an neih ruangah le predestination a rak neimi an si caah A si caah Moses nih hlawhtling tein a miphun Israel ram in a chuah hna. Also, Moses a tuk ti bantuk khan dawtnak a neih ruangah mi va thah ngam tiang in a miphun a dawt hna. Zeitluk in dah a lan khan. Cu khua cun Moses kha a man of train, a man of training. Training tampi a la. Amah sawsawh a um lo. Amah sawsawh fimnak le dawtnak lo. Training tampi a la. Manan lo ah fimnak training tampi a la le PhD tiang a phan kan ti. Ai thawh ṭha le harnak training tampi a va in ṭhanmi cu kum 40 bak tu a cang. Kum 40 bak tu a cang na tu cong kho ti lo ti. Tu kan cong tikah saram nih saram a seh tiah kan cang kan si cu. Saram nih a seh lonak ding caah he tiah David zong kha lo cakei hna ko chiandeih hna ko Pathian ṭhawnnak a rak thah zeitluk na ṭihnung kha lo ke ṭihnungmi karlak ah khan um nain a turun a dawt tuk caah kha thih ngah bakin a ṭang i training saupi kum 40 Thessalon ram caah training a lak duh dakaw hruaitu a si cu atu ah kan sayate zong hi an usual cu tangka tampi in dahawh BTA cun master in cu kha tiah tampi a cawng cu nikhat kan nu nih a van eh kan cawn kum hi a kan a van fan kum 13 si oh hi kan sate zong hi kum 10 maw kum 13 maw kum 7 maw kum 8 maw training an lak hnu an nan hruaimi hna si le Moses zong he was also a man of training. Cun he was a man of meekness. Bible ca chungah Moses bantukin minung nem an um lo. Moses a lung a nem tuk le ni tua mo marmaring a miphun hna nih cutin khat in e ti zinah sinah Thessalon ram ah cun si atu le tu kan ei awk kan nei lo sa kan hawng an ti tia kha an ti ti din awk kan nei lo an ti voi li khi amah an ni tua an mamaring an soi an sel le an hran hnu hno zong a ngaihthiam peng hna Pathian sinah khan ngaihthiamnak a hal peng hna le nikhat bang cu hi mi hna na hawk hna nak cun keimah min tu nunnak cauk in hong ka phiat ko. Hallelujah! Mah kha bantuk nunnak kha nan pastor te nih an ngeih cu. Nanmah ah tuah hin harnak pakhat ka tong sual u law zeimaw zeimaw zumhnak zong khi va pial sual u law asiloah maw Khrihfabu dang a pial thang lomi hna khin kalvai ti u law a lung a fak tukmi cu nan sayate hi an si cu, nan pastor te hi an si cu, an in dawt tuk hna cu. Kha cu cun kha Moses was a man of meekness. Bible ca chung ti cun a man of prayer. Mi thlacam a si hoi cu. Mi thlacam a si hoi cu. Sinai tlang cung zeidah tuah? Ni 40 kha ṭha lo ka cam aw. Rawl thlacam tam lo nei cu. A man of prayer si cu. Cu bantuk cu ni nan sayate zong hi nanmah caan lo rawl in thla bai tam tuk an cam cu. An um sawsawh lo cu. Cucaah cun khakha nan theihpiak peng hna ding a si. Cu khawh cun Thiang Thlarau in Moses zong kha a khamhmi a si. Voikhat a a khahnak a langh tuknak cu voikhat cu meeting a khawl. Meeting a khawl i upa 70 hna chuak ding ah khan minung pahnih cu midai thlang upa an um ve le midai thlang upa pahnih cu an chuak lo le meeting an kai lo le asinain Moses cung i thlarau kha zeimawzat Pathian nih lak i a meeting kaimi dang a thlarau zeimawzat Pathian nih nawl pek bantukin chet an bong si tikah cun meeting kai lo pahnih hna zong kha an mai nai he ti holh theih lo nan rak tlok ve. Hallelujah! Hallelujah! Moses is a man of Holy Spirit, a man of tongues. Mu holh theih lo na khat mi holh theih lo chim cu amah ve mi si Samuel sini David a rak um lio ah Saul nih va tlai hna u a ti le si mi kha hna minung zei ka an va kal le aw Pathian thlarau nek nek nih rak tlaih ve na le an mah tu cu holh thei lo ne te an bawl lo le cu na thei ti lo le ziah an rat bal lo David can na tlaih bal lo group khat kal ṭhan u ti le group khat can kal ṭhan le Samuel le David le a cu hna pawl lila pawl he cun he lo ti holh thei lo na holh suk mak ciam ma le kir an thei ti hoi lo. A donghnak ah cun keimah Kuran tuah me keimah Kuran nih ka that ning ko ka tlai ning ko a ti le a ra Rama khua van phak bak le khoika dah um nai pat zat kuat an nan nih hi zeidah zat kuat a si cu Arring Arring kha Dallas khuapi a van phan le khoika zat kuat an um Arring zat kuat an um CRC pawl cu hei ding cing ha an ra ra ve lo ani kha midang nak hmanh in ani cu Pathian nih a voi a van sirh lei le a Dallas khua bak khan holh thei lo holh cang hallelujah a kal le okay Arvin khua pha kal kha similam che ro la la ti ma kha ka holh thei lo tluk sum bak cang cu a dang kha cu nai ot an phak lo holh thei lo an holh le sei ani cu a ve a dang ah hrimhrim khan ai thok cang le holh sum bak le a va kal bak ahcun dak lo na na vun salam hallelujah le e Hihi Saul zong profet Paul sin ah bia ai tel ve ko hi tiah sakapong zong a um phah an tinak si kha. Cucaah cun Pathian mi hman hi Pathian thlarau rian van ṭuan taktak ahcun mu zan i nikhat i si Billy nu kha a tete van khan i oi zei ka sam ka nei timi kha ve te ka ti Feeling ah nan i ap tuk lai ti nan i nan i tuk lai ti belte ka phang. Asinain kan nih zumtu hna cu thlarau in electric te kan nei cu hallelujah. Zumtu thlarau electric nan tuah rih lo ahcun naa check. Hallelujah. Dr. Oral Robert nih cauk mete rak ṭialmi ka hmuhmi cu ka dam lo i thlacam group ah ka va kal i an ka zawh i tu thlacam group an umnak ka va phak bak ahcun thlarau chungah hin electric dak nih a ka thli chung electric dak nih a ka tlaih timi ca a rak ṭial bal. Cu bantuk thinlung cu bantuk experience te cu a zultu hna nih hin kan ngeih i thlarau electric dat nih an tlaih ve rih lo a si ahcun cu electric dat te cu na kawl ve ding ah a cian in pe cian pek kan duh si. Pathian nih a hmu rih lomi nih mah cu thlarau electric dat te cu nan hmuh khawh nakhnga ding ca thluan chuah ko hna seh. Amen. Hallelujah. Cu khawh cun Moses cu Moses cu a cian pe chin let khan dawtu a si. Moses bia ceih i a ceih cawk ti lo a lawkchom a pu Jethro nih koi hiti si awk si lo cu se in khawng nga se in khawng taya in khawng ti bantuk teng do a group tete na tuah na tuah na tuah lai le a donghnak i an tuah kho lomi lo han mai nan ceih lai cu a ti le Moses nih cun a pu Jethro nih a cian a pek ning bantuk ten rian a ṭuan i hlawhtlinnak nganpi a hmuh caah a miphun hna zong kha na ngam lungdai te harnak tampi lak zongah Israel in Israel ram ah a kalpi hna. Hallelujah! Cu ahcun atu kan ti bantuk khan Bawipa kal cu na kan fial ko ṭung le keimah lawng kal ka ngam fawn lo le aho he dah kan kal lai a cunglei kan ti. Le a cunglei te pakhat ah khan kan ti rihmi cu si nangmah cu fiang tein kan a ti hoi. Pathian nih fiang tein mi hna cu a herh cu. Obama cu na hngalh ko nangmah nih Obama na hngalh cu lo. Tiksi cu hngalh ko tiksi na hngalh cu lo. Asinain biahlei kan pe ta lai. Tingsing hi 74 Sanda khan zu puai lio ah khan kali me wa cazin mu si. Sanda khan zu puai an rai lai tlan ah zau ban te ko min ta ko ta na ko keimah music instrument cun khokip cu kal pi hna le a donghnak ah kali me wa cun sakhan kan ting le cu lio i a van hruaitu hna cu ralkap senthum pa si le mirang a si a mui zong mirang nih Cute cu kan kan khawngsawng a si i amah U Ting Sing kha cazin a mu si caah Kali le le Sengpong in ralkap quarter ah khin hmunkhat te lam nai tein kan rak ṭhu ṭi le bia a rak kan ruah bal. 70 le kum Asinain U Ting Sing cu kei nih cu ka hmuh le ka thei le nihin ah U Ting Sing dah ka thei maw? Nem ma vawlei cung ah van thang le thang lo um le na thei lai lo. Le si ka kha biahlei te ka van in peh tiah duhmi hna cu Obama ram na um Obama cu na theih an thei maw? Cucaah cun Pathian mi theih si a biapi tuk cu nan sia te aw Pathian mi dawh theih hna cu a theih ding zong an an nunnak an i pek cu le a van ti le na kan umpi ṭhaṭhai ṭung lo ahcun ka kal ngam la lo hi a ti le Pathian nih van leh cu na sinah keimah ka kal lai teinak kan pek lai. Hallelujah! Hallelujah! Na sinah na sinah nan sia te le nan pastor te cu Pathian um zeiruang an mah lam kan lo pastor te an rak siang lai cu pastor te an rak siang lai cu ziang rak siang an mah lawng nan thil ding lo Bawipa na ka bawmh lo cu thlarau thiang na ka bawmh lo cu ka ka ram la lo an ti ko mah lawng kan kan zei na si lo cu thlarau ta lawng kan tlai kho lo cu thlarau ta tlai tu na Pathian lo si cu hallelujah cuti aa hmangmi pa zong hi thlarau ca tlai mi hi amah ṭhawnnak si lo cu thlarau Bawipa na ka kal lo ka kal la lo ti Bawipa lili no kal lo ka kal la lo ti phi lo Bawipa na thlarau na ka kal lo ka kal la lo ti tawn sa sang oh sa thong Nangmah lo cu ka ṭuan ngam lo kan ti dah maw? Cuti kan ti lo hai Bawipa nih an kalpi cu kha hika fiang te ko te nangmah lo cu kan kal ngam lai lo. Kan sin i na kal ding ahcun hi hmun hin kan thawh na kal lo ding ahcun hi hmun kan thawhter bak ti le. Cun a van ti ṭhanmi cu a ngaingai ti ahcun kan sin i na kal lo ahcun na mi hna le keimah cungah Bawipa cu na lung a si ti kha mi nih pawngkam minung hna nih zeitindah an hngalh khawh lai? Nangmah nih na kan kalpi a si ahcun na mi hna le keimah cu vawleicung midang vialte nakin na kan dawt khun a si ti kha an thei lai. Hallelujah! Pathian ai sawm lengmang mi an si ruang ah an kalnak poah thlarau tlau an tlai le nihin ah CRC hi ti te hin nan nun khua sau i Pathian revival an pek hna zei zei nan kan chom hi aman nak a si cu le nanmah lei zong nih tampi thlacam piak nan hau. Paul nih pray for me as I pray for you. Nan ca thla cam tu ka ca thla cam piak ti bantukin member hna nih hin um sawm khawh mawk si lo. Sai atu ah kan tlangval nih a ti bantuk khan a ṭha tuk kha bia te kha kai ṭial ding. Ziah nang bia ter tek tuk pin na uico thau ngai timi kha bia ngai ti si ma. Uico cu keimah nih ka cawm ka ti member nih ka cawm tik member ca khan chia taktak si. Ca cun kha bantuk bia kha si hi Khrihfabu ah hin cun tlamtling sawk hlah seh. Ziah nang bia thau liang luang in um i na uico bia le ber. Hallelujah! Cuti tu cun bia um seh. Hallelujah! Ka ti duhmi cu donghnak ah si a cian pe chin khan do poku Moses a si i atu ah Pathian cu kan bochan taktak i le donghnak le bia bia kan chimmi cu nangmah nih na kan kalpi ahcun na mi hna he keimah cu vawleicung i midang vialte nakin na kan dawt khun a si lai a ti le Bawipa nih a van lehmi cu Moses cu na cungah ka lung a tling i nangmah cu ṭha tein kan hngalh caah I know you very well. Nangmah cu ṭha tein kan hngalh caah na chim bantuk tein ka tuah dih lai. Hallelujah! Kan Pathian nih nan pastor te nih cu kan Pathian hi an hal peng i bawmh an hal peng ruangah an chim ning tein a bawmh hna le dawh ni la ke ka ti ko tu zing zongah an nupa lawng ka dang i a chimmi cu nang hi aw worldwide evangelist non si a ki cu worldwide evangelist cu cucaah cun assistant pastor fel te nan mah bawi nan nan tlaih lai i hi hi cu hi lawng in man aw hlah seh vak seh vawlei cu khuazakip ah vak seh sawmtu tampi vancung ah cun voi Pathian in ti te hna la CRC pawl nan sapa mang thlarau dang tampi tlaih ka duh nain a meichian nan hren le cucaah cun nan laksawng tlawm ten kan ṭhum te hna la ti men lai cucaah cun na sapa hi soul winners chat pastor lawng si lo cucaah cun Pathian nih rem a ti si ahcun vawlei cung khuazakip vak kho ding dirhmun ah a dir khawh nak hnga ding caah thlacam piak u si hallelujah ca sang le sia thong atu nak an hmang chin lengmang hna lai ca zong le Sunday school cawnpiaktu vialte zong an hmang chin lengmang hna lai caah si nan tha chia ko tang chin lengmang ti kha ka vun in chim duh hna le suimilam panga dengmang a si caah a dawtnak tein kan ngan lai le cu vial cu ka chim duh si ko seh kan zate zong Pathian nih thluak in piak seh. Le Saban hoi sum sum hmang in a piangthar mi ka si. 81 April ni 19 ka piangthar i Thantlang ah crusade tuah kan kal i Saban hoi sum i pha ka phur. Hallelujah. Hla pakhat te khua ve. Zumtu hmelchunhnak cu khuachia an ṭhawl lai, holh thei lo an holh lai, rul kha an tlaih lai i sivai an din zongah an thi ti lai lo. A thei nan maw? Nan um bal, nan rak ka sak ti lai. A bia kan tar lai ti na bia kan ṭial mi khua te ka hmu lo le sa fa te ka fa ban ka thawk piak lo. Ta fung ka te san nan ti hna lai maw? Hallelujah. Nan rak sak ti lai. A zummi. CRC hi pastor an zate hin Pathian nih a let tampi in thluachuah pe ko hna seh.